als ich in die Welt war, wenn ich ab dem Moment, wo mein Fuß in Disco rein war, wisst ihr, wie ich in Disco reingegangen bin? Ich zeige euch mal kurz. Ich bin reingegangen, Musik und heute bin und ich habe getanzt, bis frühmorgen habe ich getanzt. Ich habe nicht aufgehört, bis man gesagt hat, jetzt raus, alles. Disco ist vorbei. Wenn man vor den Herrn tanzt, wir singen, wir tanzen wie David. Wisst ihr, warum die Frau David verflucht wurde? Weil die hat nicht erkannt. David war ein prophetischer Mensch. Er hat nicht getanzt aus Fleisch, nein. Er hat getanzt, um den Herrn zu ehren. Halleluja. Wir singen nicht, ich tanze wie David. Du bewegst mal deinen Bauch. Vielleicht bist du ein Bauchtanzer, ich weiß nicht. Aber ich sehe Leute. Ich tanze. Ich begrüße euch in den Namen Jesus Christus. Seid gesegnet. Seid ihr in Friede heute Morgen, in Freude heute Morgen? Seid ihr in Freude heute Morgen? Amen. Seid ihr in Freude heute Morgen? Amen. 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 Et ça m'étonne que j'ai posé la question 3 fois. Ich bewundere mich, dass ich die Frage 3-mal gestellt habe. Si vous étiez content ce matin. Wenn ihr wirklich die Freude wäre heute Morgen, ob ihr wirklich die Freude seid. Il y a des personnes cette nuit se sont retrouvées à la morgue. Es gibt Leute, die sind schlafen gegangen, aber die sind nicht wieder, die sind tot. Il y a des personnes, là, ils étaient là hier, mais aujourd'hui, ils se sont réveillés, ils sont à l'hôpital. Es gab Leute, die gingen in Gemeinde, wie wir am nächsten Tag sind, die im Krankenhaus gelandet.
Il y a des personnes, ils étaient hier en boîte, ils ont fait un accident, on a coupé la jambe. Es gibt Leute, die waren gestern im Disco und auf dem Weg haben den Unfall gehabt, ihre Beine wurden amputiert dieses Mal. Mais pour toi et moi, Dieu a renouvelé sa bonté ce Aber für matin. dich und ich, Gott hat seine Güte erneuert heute Morgen. Si tu t'es réveillé ce matin, Wenn du heute aufgewacht wurdest, heute c'est Morgen, parce que Dieu weil Gott, a la liste hat eine Liste des personnes qui devaient vivre aujourd'hui. für Leute, die heute noch am Leben bleiben sollen. Il a commencé à citer les noms. Hat die Namen genannt. Et quand il a cité ton nom, Als deinen Namen genannt hat, tu t'es réveillé. du bist aufgestanden. S'il n'avait pas cité ton Wenn nom, Gott deinen Namen nicht genannt hätte, tu n'allais pas te réveiller. würdest du nicht heute Comment se aufstehen. fait-il que tu n'arrives pas à comprendre Wie ça? kann es sein, dass du das nicht begreifst? Et quand je te pose la question, si tu es dans la joie, content d'être réveillé ce matin, Und wenn ich dir die Frage stelle, bist du zufrieden, dass du heute aufgewacht tu attends que je pose la question bist? trois Und du fois. wartest, dass ich dreimal die Frage stelle, damit du die Freude springst? Êtes-vous content ce matin? Seid ihr zufrieden heute Morgen? Ja. Halleluja. Amen. Amen, Amen. Aujourd'hui, on n'a pas beaucoup de temps Heute haben wir nicht so viel Zeit, parce que le programme est très condensé weil das Programm ist sehr dicht. et nous allons essayer de faire avec Wir werden einfach damit pour que tous les programmes que nous avons, nous puissions essayer. alles, was wir haben, dass wir heute noch schaffen. Mais ma prière est que Aber mein Gebet ist das, prochainement, nächstes Mal ensemble, zusammen, nous puissions construire dass wir etwas les bauen. tabernacles de Dass Dieu wir diese Tabernakel, diese Hütte Gottes ici bauen. à Hier Mannheim. in Mannheim. Vous devez trouver une salle. Wir sollen einen Raum On finden. ne doit pas courir. Wir sollen nicht immer rennen, dass wir On doit schnell s'asseoir. aussehen. Wir sollen sitzen, Installer les tabernacles de den Dieu. Tabernakel bauen. Faire asseoir l'Esprit de Dieu. Wir sollen des Geist Gottes Faire sitzen asseoir in der l'œuvre Gemeinde. de Dieu. Wir sollen das Werk Gottes der Gemeinde Et Dieu zu vous sitzen bénira. bringen. Und Gott wird uns segnen. Amen. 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 Seigneur, je te bénis. Herr, ich segne Je dich. te rends grâce. Ich gebe dir die Gnade, Papa, que je diminue. dass ich runtergehe, dass Et ich que toi tu niedrig grosses. werde, dass du groß wirst. Efface-moi. Herr, nimm mich weg, Que le nom de Jean-Luc soit oublié. dass mein Name vergessen wird, Mais qu'on reconnaisse le nom de aber Jésus. nur den Namen Jesus Car wird c'est toi, ändern. Jésus-Christ, Denn durch Jesus qui est allein, mort pour ce du peuple. bist für diese Volk Pour ta gestorben, gloire, für deine Ehre, dirige-nous für deine Ehre. au nom de Jésus-Christ. Leitet uns im Namen Jesus. Amen. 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 Aujourd'hui, c'est le jour de Pentecôte. Heute ist der Pfingsttag. On se souvient tous du jour de Pentecôte. Wir erinnern uns alle über Pfingsttag. Et vous avez déjà été enseignés du Pentecôte, Ihr wurde schon über Pfingsten gelernt, que c'était effusion du dass Saint-Esprit. der Heilige Geist, es war die Strömung des Geistes. Et quand on parle du Pentecôte, Wenn wir über Pfingsten reden, tout le monde directement, viele Leute direkt, il s'est dit dans le message, ça sera le message du Acte chapitre 2, viele denken, man will über Apostelgeschichte 2 premier reden, verset jusqu'au verset Vers 5. 1 bis 5. Un bruit Es gab ein Posen auf et directement le und Saint-Esprit der est Geist descendu. Gottes kam. Ou bien on va parler de la prophétie de Joël, Oder will man über das Prophezei von Joel chapitre sprechen, 2, Kapitel 2, verset 3, 28. Vers 28. Dieu a dit, Gott hat gesagt, je répandrai de mon ich werde meinen esprit Geist ausgießen sur toute chair. über alle Fleisch. Tu as déjà entendu parler Du de hast ça. schon das gehört. C'est vrai. Es ist wahr. Mais, Aber, was passiert? Qu'est-ce qui se passe was ist réellement? passiert? Was ist richtig passiert? Qu'est-ce qui se passe réellement? Was manifestiert sich richtig? Amen. Amen. Je demande tes deux oreilles. Ich verlange nach deine zwei Ohren. Et je demande que Dieu ouvre tes Und oreilles ich bete, dass Gott deine Ohren öffnet, pour que tu puisses comprendre damit du verstehst, ce que Dieu veut pour toi. was Gott für dich erwartet. Qu'est-ce que c'est que la Pentecôte? Was bedeutet Pfingsten? Quand nous parlons de Wenn Pentecôte, wir über Pfingsten reden, Pentecôte veut dire 50. Pfingsten bedeutet 50e jour après la résurrection de 50 Jésus. Tage nach der Auferstehung Jesus Christi. Jésus-Christ est ressuscité. Jesus ist auferstanden. Il est resté avec ses disciples pendant 40 jours. Er ist 40 Tage mit seinen Jüngern geblieben. Le 40e jour, il a été enlevé. Am 4. Tag wurde er erhoben. 10 jours après, 10 Tage danach il y a eu l'effusion du Saint-Esprit. kam der Heilige Geist. 40 plus 12, ça fait 50. 40 plus 12 plus 10. Le Saint-Esprit est descendu. Der Heilige Geist kam. Mais qu'est-ce qui se passe réellement? Was passiert richtig? Nous avons appris 2 jours ici. Wir haben 2 Tage hier gelernt. Premier jour et deuxième jour. Erster und zweiter Tag. Le premier jour, Den ersten je Tag, vous avais dit, ich habe euch nous ne gesagt, pouvons pas parler du Saint-Esprit wir können nicht über den Heiligen Geist reden, sans connaître l'homme ohne den Menschen zu kennen et la puissance und die Kraft de la Pâque.
der passt, pour arriver à la Pentecôte. damit man zum Pfingsten reinkommt. C'est pourquoi le premier jour, Deswegen am ersten Tag, nous avons appris l'homme. wir haben über den Mensch gelernt. L'homme Der Mensch est un esprit ist ein Geist. qui possède une âme Ein Geist, der eine Seele hat et qui habite dans un corps. und wohnt in einem Körper. C'est bon? Ist gut? Amen. L'homme, Der Mensch c'est esprit, ist Geist, esprit qui possède, qui a une âme ein Geist, der eine Seele hat et qui habite dans un und corps. der in einem Körper wohnt. C'est ça l'homme. Das ist der Mensch. Et quand nous avons vu Als wir über le premier jour, le vendredi, den ersten Tag am Freitag dans Genèse chapitre 1 verset 26, in 1. Mose 1, Vers 26, quand Dieu a créé l'esprit de l'homme, als der Gott den Geist der Mensch geschaffen hat, l'esprit de der l'homme, Geist der Mensch, Dieu a dit, Gott hat gesagt, créons l'homme à notre image, lass uns den Mensch schaffen nach unserer Bild, selon notre ressemblance. nach unserer Ähnlichkeit. En créant l'esprit de l'homme, Als Gott den Geist der Mensch schuf, Dieu a donné à l'homme Gott gab dem Mensch trois statuts. drei Status. Trois statuts. Drei Status. Premier statut. Erster Status. Notez. Schreibt. Le premier statut, il a donné à l'homme le statut de fils Erstens hat dem Mensch den Status von Sohn gegeben, pour qu'il puisse porter son identité. damit seine Identität trägt. Il a donné à l'homme le statut de fils Hat dem Menschen den ersten Status als Sohn gegeben, pour que l'homme porte le statut de fils. damit der Mensch als Sohn Gottes. Ésaïe chapitre 1er, Jesaja Kapitel 1, verset 51. Jesaja Kapitel 1, Vers 51. Ésaïe chapitre 1er et 51, premier verset. Jesaja 51, Vers 1. La Bible nous dit ceci. Die Bibel. Écoute-moi, vous qui poursuivez la justice, qui cherchez l'Éternel. Jesaja 51, Vers Portez les regards sur les rochers, d'où vous avez été taillés, sur les creux de la fosse d'où vous avez été tirés. Hör auf mich, ihr, die ihr der Gerechtigkeit nachjagt, ihr, die ihr den Herrn sucht. Seht auf den Felsen, auf den ihr gehauen, und auf den Brunnenschacht, aus dem ihr gegraben seid. Amen. Amen. Il dit ceci. Sagt, Portez les regards sur les rochers où vous avez été taillés. seht auf den Felsen, aus dem ihr gehauen, und auf den Brunnen, aus dem ihr gegraben seid. Il y a un rocher. Es gab ein Fels. Quand on parle d'un rocher, Wenn man über einen Fels redet, c'est une grosse pierre. ist ein sehr riesiger Stein. Une grosse pierre. Es ist ein sehr großer Stein. Sehr grosse. Sehr groß. Ça, c'est un rocher. Es ist ein Fels. Maintenant, Nun, nous, wir, toi et moi, du und ich, quand Dieu a dit, als Gott gesagt hat, nous avons été taillés sur le rocher. wir wurden gehauen aus dem Fels. Et es gibt ein sehr großes Rocher. Ein sehr großen Fels. Et sur le rocher, Auch in diesem Fels, qui est Dieu, wer Gott ist, toi et moi, du und ich, wurden gehauen. on a été taillés. Wir wurden Von 10, aus diesem sie Stein, sind, diesem du Fels. bist 10. Du bist es aus dem Fels. Avez vous verstanden? Hast du verstanden? Maintenant, Nun, quand tu prends le caillou, wenn du einen Stein nimmst, le caillou qui est tiré du rocher, der Stein, der aus dem Fels rauskam, ce caillou porte l'ADN. dieser Stein trägt die DNA. ADN, Die DNA. les acides désoxyribonucléiques Die de DNA du rocher. aus dem Fels. Das ist Wissenschaft. C'est-à-dire, le caillou, Das bedeutet, dieser Stein, il porte le même chromosome. nimmt dieselbe Chromosom. Le caillou Der Stein a la même race. hat die Menschen, Götzenmenschen wie der Stein. Le caillou Der Stein a les mêmes atomes, hat dieselbe Atom, les mêmes molécules, dieselbe Molekular, mêmes caractéristiques dieselbe Charakter que le rocher. wie der Stein. Acclamez le roi des rois. Können wir den Herrn einen Applaus geben? Ça, c'est toi. Das bist du.
Ça, c'est l'esprit. Ça, c'est le premier statut Das ist der erste Status, que Dieu a donné was à Gott l'homme. an Menschen Et gibt. je vous ai dit hier, Und ich habe euch gestern gesagt, nous sommes la race de Dieu. wir sind die Menschen, der Gottes Menschen, Selon Actes chapitre 17, verset wie 28. es Apostelgeschichte 17, C'est ça que tu es. das ist, was du bist. Tu es la race de Du bist die Dieu. Menschen, die Gottesmenschen. Mets ça dans ta tête. Du sollst das in dein Tu es la race de Dieu. Gottesmensch. J'ai la nature de Ich habe die Dieu. Natur Gottes in mir. Je suis le filial de Dieu. Ich bin aus Gott. Ce qu'il est, je le suis. Was Gott ist, bin ich. Parce que j'ai été tiré. Weil ich aus Gott rausgekommen Dieu bin. est le rocher. Gott ist das Felsen. Il m'a taillé. Hat mich gehauen. Il m'a mis à côté. Hat mich daneben Et gelegt. c'est moi. Und das bin ich. Amen. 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 Premier statut. Das ist der Status. Deuxième statut Der zweite war, que Dieu a donné à l'homme. der zweite Status, was Gott den Menschen Il gegeben a hat. donné à l'homme Gab dem Mensch le statut de dominer. den Status zu beherrschen. Ma soeur, Meine Schwester, mon frère, mein Bruder, tu dois dominer du musst beherrschen. Du musst herrschen. en tant que fils de Als Dieu. Sohn Gottes sollst du herrschen. De même que Dieu lui-même a la domination, Genauso wie Gott ein Herrscher ist. il t'a donné aussi la domination. Hat dir auch die Herrschaft gegeben. Tu dois dominer sur les oiseaux, Du sollst über Vögel sur les herrschen. poissons. Über Fische herrschen. Tu dois dominer sur toute la nature. Du sollst über die ganze Natur beherrschen. Herrschen. Alléluia. Amen, Amen, Amen. Tu dois dominer. Du sollst herrschen. Oh my God. Dieu est en colère Gott ist sauer, quand il a donné à l'homme la main, als dem Mensch die Hand gab, mais la maladie, aber über die Krankheit, la paralysie die Lähmung, domine sur l'homme. herrscht über den Mensch. Domine sur l'homme. Herrscht über den Mensch. L'homme est paralysé. Der Mensch ist gelähmt. La main ne peut plus bouger. Seine Hand kann sich nicht mehr bewegen. La main ne peut plus Die travailler. Hand kann nicht mehr arbeiten. Dieu a donné à l'homme Gott hat den Mensch le pouvoir die Macht, que la main de l'homme dass seine Hand domine herrscht. pour couper un fruit. Um einen Mais la maladie Aber die Krankheit domine sur toi. herrscht über den Dieu Menschen. n'est pas content. Gott ist nicht zufrieden. La mission que toi tu as, Deine Aufgabe, la mission que Dieu nous a deine donnée, Aufgabe, ma soeur, mon frère, die Geschwister, celui dont la main ne fonctionne wenn pas, deine Hand nicht Dieu funktioniert, t'a donné le pouvoir Gott hat dir Macht de donner à gegeben, cet homme le pouvoir. dass du betest, Que la main qui était comme ça, la main commence à fonctionner. kann sie funktionieren. Il doit couper un fruit. Deine Hand soll Il eine doit Hand, écrire. du musst schreiben, Il doit conduire. du musst Auto fahren. Pourquoi? Tätig. Pourquoi? Warum? Parce que tu as perdu ta domination. Weil du deine Herrschaft verloren hast. Tu es impuissant. Du bist mächtig. Ton frère et ta soeur Du bist mächtig. est paralysé, Deine Schwester ist est gelähmt. malade. Es ist krank. Oh, tu ne peux pas dormir. Du kannst nicht schlafen, Tu as deine perdu Schwester le krank ist, pouvoir. weil du deine Herrschaft La verloren domination hast. Deine Herrschaft sur verloren la hast. maladie. Über die Krankheit. Tu dois être en colère. Du musst Tu dois être en colère. im Wut sein. Ich kann nicht akzeptieren, Ich kann nicht akzeptieren, mein Bruder, dass mein Bruder, meine Schwester, meine Schwester, sie sind krank, dass sie krank sie sind. können nicht Sie bewegt sich nicht. Arbeit, Sie kann nicht arbeiten. weil sie sind krank. Weil die gelähmt Warum? ist. Weil die krank ist. Warum, Vater? Warum? Du hast mir gesagt, tu m'as donné le Du pouvoir. hast mir Vollmacht gegeben. Tu ne peux pas dormir. Du kannst nicht schlafen. Tu Wenn peux pas dein Bruder, dormir. deine Schwester Tu dois être en colère. Du sollst im Wut sein, im Zorn sein. Tu dois être en colère. Du sollst im Zorn sein. C'est pourquoi, Deswegen, quand je prie pour quelqu'un, wenn ich dir jemand bete, je ne vois pas la personne. ich sehe die Person, J'ai la colère en moi. ich habe diese Seigneur, Zorn. tu m'as donné le pouvoir. Hey, du hast mir Tu as Vollmacht donné à gegeben. cet homme la domination. Du hast uns Herrschaft Pourquoi il est gegeben. malade? Warum ist er krank? Pourquoi il est comme ça? Warum ist er so? Pourquoi il ne peut pas se Warum mettre kann er so debout? nicht Pourquoi sein? les pieds sont forts? Warum die Seigneur, Füße gelähmt sind? donne-moi la force. Hey, gib mir La Kraft. domination Hey, que tu gib m'as mir donnée. Macht und Herrschaft. Ah, la domination. Du hast Herrschaft bekommen von Gott. Alléluia. Troisième statut. Dritter Status. Dieu nous a donné le statut de Seigneur. Gott hat uns den Status von Herrn, Il nous a donné le statut de Seigneur. von Herrn gegeben. Que veut dire Seigneur? Was bedeutet, ein Herr zu sein? Seigneur veut dire propriétaire terrien. Herr bedeutet der Bodenbesitzer. Un propriétaire terrien. Ein Feldbesitzer, Bodenbesitzer. C'est pourquoi dans le Moyen-Âge, Deswegen in Orient, im Mittelalter, on appelait Seigneur
Man hat Leute Herr genannt. Toutes les personnes qui avaient la propriété, ils avaient des terres et ils faisaient la Alle Leute, die Felder haben, die Böden haben, die Landbesitzer. Grundbesitzer waren, wurde es Herren genannt. On les appelait des seigneurs. Man hat die Herren genannt. Parce qu'ils avaient en possession, c'était des propriétaires de terres. Weil die waren Bodenbesitzer. Toi aussi, Du auch. Dieu t'a donné troisième statut. Tu es Seigneur. Gott hat dir einen dritten Status gegeben. Du bist Tape-toi ein la Herr. poitrine. Dis, je Du suis sollst Seigneur. sagen, ich bin ein Herr. Je suis Seigneur. Ich bin ein Herr Bodenbesitzer. Dis, je suis Seigneur. Confesse, déclare. Du sollst deklarieren. Confesse, déclare, déclare. Je suis Seigneur. Ich bin ein Je suis Bodenbesitzer. Seigneur. Ich bin ein Je Herr. suis Seigneur. Ich bin ein Herr. Cela est confirmé dans les livres de Psaume chapitre Man sieht 115. das in Psalm Psaume Kapitel 115, 115. verset 15 à 16. Man sieht das in Psalm 115, Psaume 115, verset 15 à 16. Vers 15 bis 16. La Bible nous dit, Die Bibel sagt, soyez bénis par l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. gesegnet seid ihr von dem Herrn, der Himmel und Erde, der Himmel und Erde gemacht hat. Der Himmel ist der Himmel des Herrn, aber die Erde hat den Menschen Kinder gegeben. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? La terre Die Erde, que Dieu t'a donnée was Gott dir gegeben hat, fait de toi macht aus dir un Seigneur. ein Herr auf Une der Seigneur. Erde. Eine Herrin Parce auf que der Erde. Seigneur Weil Herr veut dire bedeutet, le propriétaire der Bodenbesitzer, de la terre. der Celui qui Bodenbesitzer, a une terre. der ein Bodenbesitzer. Tu es Seigneur. Du bist ein Herr. Amen. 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 C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, Deswegen, liebe tu Geschwister, dois comprendre ceci. du sollst verstehen, Quand la Bible nous dit wenn die Bibel sagt, Jésus-Christ, Jesus Christus, il est le roi des rois ist der König et der le Könige Seigneur des und seigneurs. der Herr der Il Herren. n'est pas le roi des rois de ce monde Et il ou est le le Seigneur König des des seigneurs de ce Welt, monde ou der Herr parce der que Herren ces des Welt. gens-là, ils ne connaissent pas Jésus. Weil diese Herren, diese König der Welt können nicht Jesus Christus, die kennen ihn nicht. Il est le Seigneur des seigneurs. Le Seigneur dont on parle, c'est toi et c'est moi. Er ist der Herr der Herren. Diese Herren, die man redet, hier bist du und ich. Apocalypse 19, verset 16. Offenbarung 19, Vers 16. Jésus-Christ est le Seigneur des seigneurs Jesus et ist le der roi Herr des der rois. Herren und der König der Könige. Ce ne sont pas les rois de ce monde, Es sind nicht die Könige dieser Welt. mais c'est toi et moi Du qui es ce bist Seigneur. König, ich bin König. Deswegen Ma ist jeder sœur, der König dis-toi der que je Könige. suis Seigneur. Du sollst dir sagen, ich bin ein Dieu Herr. est Seigneur mit einem großen S, Gott ist Herr mit großem H. aber du bist ein Seigneur mit einem Und du kleinen bist H. ein Herr mit kleinem H. Acclamez le roi des rois. Amen. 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 Malheureusement, Malheureusement. es tut mir leid. Ah, leider, yes, leider. Malheureusement, Leider, quand Adam a péché, als Adam sich versündigt hat, il a perdu la domination. hat diese Herrschaft verloren. La domination que Dieu a donnée à l'homme, Diese Herrschaft, was Gott die Menschen le deuxième gab, statut, Adam a perdu cela. diesen zweiten Status hat Adam verloren. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Nous entrons maintenant dans la profondeur des choses. Wir gehen hier in die Tiefe der Sache. Quel était le plan originel de Dieu? Was war der ursprüngliche Plan Gottes? Le plan originel de Dieu, Der ursprüngliche Plan Gottes, quand il avait créé l'homme, als Gott den Menschen schuf, Zucken gut, sehr gut. Écoutez bien. hört mal richtig. Dieu est esprit. Gott ist Geist. Et l'esprit ne peut pas vivre sur la terre. Und der Geist kann nicht auf der Erde wohnen. Dieu maintenant a créé l'homme. Hat den Menschen geschaffen. L'homme qui est esprit, Der Mensch, der Geist ist, il lui a donné une âme hat ihm eine Seele et gegeben. il lui a donné un corps. Hat ihm einen Körper gegeben.
Dieu est dans le monde spirituel. Gott ist in der übernatürlichen Welt, geistlichen Welt. Mais vous et moi, sur la terre, nous sommes dans un monde matériel. Und du und ich, wir sind in einer materialischen Welt. Mais Dieu qui est dans le monde Aber spirituel, Gott, der in der geistlichen Welt ist, il voulait diriger, wollte leiten. commander Wollte dirigieren, leiten, herrschen. le monde matériel Die natürliche Welt au travers de l'homme. durch den Mensch. Verstehst du? Dieu Gott, qui est dans les cieux, der im Himmel ist, dans le monde in der spirituel, geistlichen Welt, dans le monde invisible, in der unsichtbaren Welt, il veut diriger le visible möchte der sichtbare Welt Diriger le matériel. leiten à partir de l'homme. durch den Mensch. Amen. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr mich? C'est ce qui se passe aujourd'hui. Es ist, was heute passiert. Et cela continue à se passer Und aujourd'hui. das passiert noch heute. Ce n'est pas le monde matériel qui dirige. Es ist nicht die materialische Welt, der lenkt oder leitet. C'est le monde Es ist spirituel qui die dirige. geistliche Welt, der leitet. Le monde matériel ne dirige rien. Die materialische Welt kann nichts leiten auf der Erde. Et si tu n'as pas encore compris le monde Und wenn spirituel, du noch nicht die geistliche Welt verstanden hast, tu ne comprendras jamais la terre du wirst nie die Erde verstehen. et les réalités qui sont dans le monde. Und die Realität, die in der Welt sind. Nous sommes dirigés, Wir sind commandés gelenkt, par le monde geleitet, spirituel. geführt von der geistlichen Welt. La Bible nous dit ceci. Die Bibel sagt, Israël, Israel, on l'a arrêté, déporté en Babylone. die wurde verhaftet und in Babylon gebracht. Daniel était en Babylone Daniel war in Babylon avec le roi Nebuchadnezzar. mit der König Nebukadnezar. Écoutez bien, suivez bien, ne soyez pas distraits. Sei nicht abgelenkt. Et en Babylone, In Babylon, la prophétie était 70 ans après, ils allaient sortir die de Babylone. Prophezei war von Jeremia, dass 70 Jahre danach sollten sie aus Babylon rausgehen. Après 70 ans en Babylone, Nach 70 Jahren in Babylon, le royaume babylonien der Königreich Babylon a été attaqué, écrasé wurde angegriffen und par zermalmen le royaume Mède et Perse. durch die Mede und die Persien. Il y avait le Mède et le Perse ensemble Es gab die Mede qui und sont die venus Persien, écraser die kamen le royaume de und Babylone. überführte Babylonien. Nebuchadnezzar et son fils, ils sont morts. Nebukadnezar und sein Sohn wurde getötet. Maintenant, les royaumes Mède et Perse Die Meden und die Persien, étaient dirigés par le roi Darius, die wurde von dem König Darius geleitet. la coalition Mède et Perse. Diese Koalition zwischen die Medes und die Persien. Mais le roi Darius, Aber der König Darius, il était perse. der war aus Persien. Le roi Darius Der König Darius, était perse. der war Persien. Quand Daniel voit 70 ans passer, Als Daniel sah, dass die 70 Jahre il se vergangen met à waren, prier. der fängt an zu beten. Seigneur, Herr, tu nous avais promis, du hast uns tu avais versprochen, donné la prophétie. du hast die Prophezei gegeben, 70 ans dass après, nach 70 Jahren nous devons sortir de wir Babylone. sollten aus Babylon rausgehen. D'où vient que jusqu'aujourd'hui, Aber warum sind wir bis nous sommes heute encore en noch Babylone, in Babylon als en Gefangene? captivité? In Babylon sind wir Was als Gefangene. passiert? Was ist passiert? Varum zo. Warum sind wir noch im Gefängnis? Est-ce que vous m'écoutez? Versteht ihr mich? Daniel priait. Daniel hat gebetet. Et qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? La Bible nous dit, Die Bibel sagt, Dieu a envoyé son ange Gott hat seinen Engel gesendet, pour geschickt, donner la réponse à Daniel. Daniel eine Antwort zu geben. Pendant 21 jours, 21 Tage lang, l'ange que Dieu a envoyé der Engel, der Gott geschickt hat, était arrêté wurde verhaftet, dans le ciel. wurde im Himmel verhaftet. Et qui avait arrêté l'ange dans le ciel? Wer hat diese Engel verhaftet? La Bible nous Die dit, Bibel sagt, c'était le roi de Perse. es war der König Persien, C'était le prince de es Perse. war der Fürst Persien. C'est bien lui qui a arrêté. Es ist der Engel verhaftet hat. Cela veut dire quoi? Was bedeutet das? Pendant que Daniel Als Daniel Travaillait und arbeitete und avec Darius, als Daniel mit Darius arbeitete, il organisait des conférences. hat Konferenz organisiert. Il travaillait dans l'administration Hat in der Stadt gearbeitet. avec Darius, le roi de Perse. Mit Darius, der König Ce Persien. n'était pas le roi de Perse qui dirigeait. Es war nicht der König Persien, der geleitet hat. Derrière le roi de Perse, Hinter der König il y Persien, avait des esprits es gab Geister, de domination es gab Herrschaft, qui exerçaient die l'autorité ihre Macht, Vollmacht sur Darius. in Darius Et c'est ce qui se passe aujourd'hui. ausgeübt haben. Und das ist, was wir heute erleben. Dans le
monde In der Welt, que nous vivons, wo wir leben, les gouvernements, die Regierungen, la politique, Politik, les Politiker, stars, die Stars, ces gens-là, solche Leute, on n'est pas dirigé par ces gouvernements. wir sind nicht von dieser Regierung Derrière ces gouvernements, Hinter dieser Regierungen, il y a des princes, es gibt des Herrschaften, esprits, es gibt des Bosheiten, es dominations gibt Mächte, qui sont derrière die elles hinter dieser Regierung et qui le conduisent. und die leitet. C'était Darius, Es war Darius, mais la Bible nous dit aber die Bibel sagt, l'ange der qui est venu der Engel, der kam, était arrêté wurde verhaftet par le roi de Perse. durch den König Persien. Von welcher König Persien redet man? Nicht der Darius, sondern der Fürst, der im Himmel war. Vous pouvez voir ça dans le livre de Daniel, chapitre 10, 12 Man à kann 13. das in das Buch von Daniel 10, 12 bis 13. Je vais revenir à l'histoire. Ich werde noch in diese Geschichte zurückkommen. Je vais revenir à l'histoire. Ich werde noch in diese Geschichte kommen. Écoute-moi. Hört mal zu. Deutsche Leute, sie müssen verstehen, Deutsche Leute müssen verstehen, wer ist dein Platz in ganz Europa? was ist dein Platz im ganzen Europa? Est-ce que vous m'écoutez? Versteht ihr mich? Est-ce que vous m'écoutez? Versteht ihr mich? Sie müssen Ihr verstehen, müsst verstehen, wer ist dein Platz in diesem ganzen Europa? was ist das Platz Deutschland im ganzen Europa? L'Europe Europa, entière. im ganzen Europa. L'Allemagne, Deutschland c'est comme l'unité centrale de l'ordinateur. ist wie der CPU, ein L'unité Computer, centrale de l'ordinateur. wie das Zentrum eines Computers. Et tous les autres pays de l'Europe, Alle Länder Europas ce sont des périphériques. sind einfach Umgebung. Peripherie von Europa, von Deutschland, rund um Deutschland. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? C'est pourquoi Deswegen, il y avait un chef ici, es gab einen Chef hier in dieses Land, dans les temps passés. in der Vergangenheit. Cet homme-là, Dieser Mann, il n'était pas dirigé par l'Esprit de Dieu. war nicht von dem Geist Gottes gelenkt. Il était dirigé geleitet. par les principautés. Wurde von Bosheit, Herrschaft, Et il a reçu Fürsten beherrscht. des ordres Und hat Befehl von dieser geistlichen Herrschaft de bekommen, mettre la main seine Hand sur toute l'Europe. auf ganz Europa zu legen. Il n'était pas dirigé par l'Esprit de Dieu. War nicht von dem Geist Gottes geleitet. Il était dirigé par l'Esprit du malin. Wurde von dem Geist der Böse. Comme Darius était dirigé par le prince, Genau wie Darius von dem cet Prinz homme-là ici dans geleitet ce wurde, pays-là, dieser Prinz, dieser Mann in diesem Land, il avait la vision. hatte diese Vision. Mais cette vision Diese Vision, n'était pas la vision de Dieu. die war nicht die Vision Gottes. Il connaissait la position de l'Allemagne Kannte die Position Deutschland in Europa. et c'est pourquoi il voulait s'asseoir sur l'Allemagne. Deswegen wollte über Deutschland sitzen. Mais aujourd'hui, il voulait s'asseoir sur toute l'Europe. Wollte über das ganze Europa sitzen. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr nicht? Mais maintenant, aujourd'hui, Aber heute, vous ihr, qui avez accepté Jésus, dass ihr Jesus empfangen habt, vous devez vous asseoir sur toute l'Europe ihr sollt über ganz Europa sitzen, étant conduit par l'Esprit de Dieu. geleitet von dem Heiligen Geist. Amen. C'est pourquoi cette église, Deswegen diese vous Gemeinde, devez avoir la vision. ihr sollt diese Vision haben. Nous sommes l'unité centrale. Wir sind das Zentrum eines Computers. Nous devons nous accroître Wir sollen uns verbreiten. et les autres seront des périphériques. Und dies andere werden die Peripherie sein. Alléluia. Amen. Halleluja. Amen. Alléluia. Ja. Qu'est-ce qui était le plan de Dieu? Was war der Plan Gottes? Le plan de Dieu, Der Plan Gottes, quand il a créé l'homme, als den Mensch geschaffen hat. l'homme est esprit. Der Mensch ist Geist. Il a une âme. Hat eine Seele. Il a un corps. Hat einen Körper. Maintenant, le plan de Dieu, c'était quoi? Nun, der Plan Gottes war, Lui qui est esprit, der Gott, der Geist ist, il voulait diriger, gouverner l'esprit de l'homme. wollte den Geist den Mensch dirigieren und leiten. Être en connexion avec l'esprit de l'homme. Wollte in Verbindung mit dem Geist des Menschen sein. L'esprit de Dieu, Der Geist Gottes, gouverner l'esprit de l'homme. leiten den Geist des Menschen. L'esprit de l'homme, Der Geist des Menschen diriger l'âme de l'homme. leitet die Seele des Menschen. Et l'âme de l'homme, Und die Seele des Menschen diriger le corps de l'homme. leitet den Körper des Menschen. Le corps de Der l'homme, Körper des Menschen, diriger la terre matérielle. die materialische Erde dirigieren. Vous comprenez? Versteht ihr? Oder wiederholt man noch? C'est-à-dire, le plan de Dieu au début, Der ursprüngliche Plan Gottes war, l'esprit de l'éternel, der Geist Gottes
diriger, gouverner l'esprit de l'homme. sollte leiten und der Geist sollte der Geist der Mensch leiten. L'esprit de l'homme Und der Geist der Mensch, être dirigé par l'esprit, l'âme de l'homme être dirigée par l'esprit de l'homme. die Seele der Mensch sollte von dem Geist der Mensch geleitet werden. Et le corps de l'homme être dirigé par l'âme de Der l'homme. menschliche Körper sollte bei der Seele der Mensch Et geleitet le werden. corps de l'homme diriger le matériel. Und der Körper der Mensch sollte die materialische Welt dirigieren. Cela veut dire quoi Was encore? bedeutet das noch? Quand l'homme Wenn der Mensch, voulait imposer la main, voulait toucher quelque chose, wenn ein Mensch etwas legt, quand l'homme voulait parler, wenn der Mensch reden wollte, la main de l'homme die Hand der Mensch, qui touche was alles berührt, le matériel, was die Materialien berührt, mais cette main diese Hand est dirigée par l'âme de ist l'homme. geleitet von der Seele der Mensch. L'âme de l'homme est dirigée par son Die Seele esprit. der Mensch ist von der Geist der Et Mensch l'esprit de geleitet. l'homme dirigé par Dieu. Und der Geist der Mensch ist geleitet von der Geist Gottes. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Was ist passiert? Quand l'homme a péché, Als der Mensch es versündigt hat, avant le péché, bevor der Sünder, l'esprit de l'homme der Geist der Mensch était connecté à l'esprit de Dieu. war mit der Geist Gottes verbunden. L'Éternel donnait des droits. Gott gab Anrecht an den Menschen. L'esprit de l'homme le faisait. Il transmettait son âme, Bekam die l'âme Befehl, à son corps, gab die Befehl der le Seele corps und die Seele gab die Befehl an den Körper au und matériel. der Körper hat den Materialbefehl gegeben. Mais quand l'homme a péché, Aber als der Mensch sich versündigt hat, la connexion qu'il avait avec diese Dieu, Verbindung zwischen Mensch und Gott il a perdu la connexion. hat verloren. Maintenant, l'homme était connecté à Satan. Und der Mensch wurde zusammen verbunden, Connecté à Satan. zu der Teufel verbunden. Il y a combien de fournisseurs FAI ici? Fournisseurs d'Internet ou Es gibt 4 Thomas Anbieter, Mann. Internet 4 Anbieter. O2, Vodafone. O2 and Vodafone. Ja. C'est comme si toi, Es ist, als ob du tu étais connecté à Vodafone, warst verbunden mit Vodafone, tu payes tes factures chez du hast Vodafone. deine Rechnung bei Vodafone bezahlt. Maintenant, tu coupes le contact avec le Aber serveur de irgendwann Vodafone. brichst du den Kontakt mit Vodafone ab. Maintenant, tu es connecté à O2. Nun, jetzt bist du mit O2 verbunden. Maintenant, tu vas payer la facture chez Du O2. willst jetzt deine Rechnung bei O2 L'homme bezahlen. a perdu la connexion avec Dieu. Gott hat die Verbindung zu Gott verloren Maintenant, il est connecté au Satan. und jetzt ist er mit dem Teufel verbunden. Maintenant, le plan original de Dieu Der Ursprungsplan Gottes a été bloqué. ist blockiert worden. Parce que Warum? c'était l'esprit de Satan Weil es der Geist der Teufel, qui dirigeait maintenant l'âme de l'homme. der angefangen hat, die Seele der Menschen zu Et leiten. l'âme de l'homme dirigeait son corps. Und die Seele der Menschen Le corps de leitete l'homme seinen dirigeait le Körper. monde. Und der Körper der Menschen leitete die Welt. Parce que, Weil comme Dieu est esprit, dadurch, dass Gott Geist ist, il ne peut pas travailler sur la terre. er kann nicht auf der Erde La arbeiten. terre a été donnée aux fils des hommes. Die Erde wurde an den Söhnen der Menschen, den Menschensöhnen, den Dieu, Söhnen der Menschen pour gegeben. travailler sur la Damit terre, Gott auf der Erde arbeitet, il devait passer par la connexion dans l'homme. er sollte durch die Verbindung der Menschen, De même, le diable, und genauso der Teufel, il est esprit. er ist ein Geist. Il ne peut pas aussi travailler sur la Er terre. kann auch nicht auf der Erde Il arbeiten. a besoin d'un corps. Er braucht einen Körper. C'est pourquoi le diable aussi, Deswegen der Teufel auch, quand il a pris l'homme, als er den Menschen nahm, maintenant qu'est-ce qui se passe? was ist jetzt passiert? L'esprit du diable Der Geist der Teufel dirige maintenant l'esprit de l'homme, leitet der Geist der Mensch, commande l'âme de l'homme. leitet die Seele der Mensch. L'âme commande le corps de Und l'homme. diese Seele leitet der Körper. Tout le matériel Alle Materialien und die était au Erde pouvoir du diable. ist unter der Macht der Teufel. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr mich? Est-ce que vous avez compris? Habt ihr mich verstanden? Luc chapitre 4, Lukas 4, verset 6. Vers 6. Luc 4, verset 6. Lukas 4, Vers 6. Alléluia. Amen. La Bible nous dit, Wie besser? et il lui dit, je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je veux. Und der Teufel sprach zu ihnen, dir will ich alle diese Macht und ihre Herrlichkeit geben, denn sie ist mir übergeben und ich gebe sie, wenn ich will. Le diable, quand il tentait Jésus, Als der Teufel Jesus versucht, il a dit à Jésus, sagte Jesus, la terre m'a été die donnée. Erde wurde mir gegeben, die Welt wurde mir gegeben.
Qui a donné la terre au diable? Wer hat die Welt an den Teufel gegeben? Qui a donné ce pouvoir au diable? Wer hat diese Vollmacht an den Teufel gegeben? C'est par la désobéissance et le péché de l'homme. Es ist durch die Ungehorsam und die Sünde der Menschen. Quand on dit le pouvoir, Wenn man sagt Vollmacht, oder c'est-à-dire was bedeutet das? par le péché, Durch die Sünde. l'homme a été déconnecté de Dieu. Der Mensch wurde von Gott Il est maintenant abgetrennt. connecté au diable. Er ist jetzt mit dem Teufel verbunden. Et tant que l'homme est connecté au diable, Solange der Mensch mit dem Teufel verbunden ist, le monde est dirigé par le diable. die Welt ist durch den Teufel geleitet und dirigiert. Parce que c'est l'esprit du diable Denn es ist der Geist der Teufel, qui dirige l'esprit de l'homme. der den Geist der Mensch leitet. L'esprit de l'homme Der Geist der Mensch dirige l'âme de l'homme. leitet die Seele der Mensch. L'âme de l'homme Die Seele der dirige Mensch le corps de l'homme. leitet den Körper der Mensch. Le corps de l'homme Der Körper dirige le monde. leitet die Welt. Ce n'est pas l'homme, mais c'est Satan qui dirige es le ist monde nicht der Mensch, par sondern le biais de l'homme. Der Teufel lenkt und leitet die Welt durch den Menschen. Amen. Durch die Menschen. Amen. Amen. Maintenant, Nun, qu'est-ce qui se passe? was Dans 1 Pierre, in 1. Petrus, chapitre 1er, Kapitel 1, verset 18 à 20. Vers 18 bis 20. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Was sagt die Bibel? Tu peux lire, mon frère. 1. Petrus, Kapitel 1, Vers Ah, 18, chapter 5. Chapter 5. Kapitel 5. 1. 1 Petrus, Pierre, chapitre 5, verset 18 à 20. non, il n'y a pas 18. 1 Pierre, chapitre 5. Il n'y a pas 18. 1. Petrus, Kapitel 5. Pierre, chapitre 1 Jean, pardon. 1. Johannes, 1 Jean, chapitre 5. Kapitel 5. I'm sorry. Vers 18 bis 20. Wir wissen, dass jeder, der aus Gott geboren ist, nicht sündigt, sondern wer aus Gott geboren ist, der bewahrt sich selbst und der Böse tastet ihn nicht an. Wir wissen, dass wir aus Gott sind und dass die ganze Welt im Bösen sich im Bösen befindet. Wir wissen aber, dass der Sohn Gottes gekommen ist, um uns Verständnis gegeben hat, uns Verständnis gegeben hat, damit wir den Wahrhaftigen erkennen. Und wir sind in der Wahrhaftige, in seinem Sohn Jesus Christus. Dieser ist der wahrhaftige Gott und das ewige Leben. Amen. Amen. Qu'est-ce nous dit ce passage? Was sagt uns dieser Vers? Le verset 18 nous dit, Der Vers 18 sagt, nous savons que quiconque est né de Dieu ne pêche point. Mais celui qui est né de Dieu se garde lui-même et le malin ne le touche pas. wir wissen, dass jeder, der aus Gott geboren ist, nicht sündigt, sondern wer aus Gott geboren ist, der bewahrt sich selbst und der Böse tastet ihn nicht an. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Que celui qui est né de Dieu, wer von Gott geboren ist, celui qui est né de nouveau, wer neu geboren ist, il n'est plus connecté à l'esprit du malin, ist nicht mehr mit dem Geist der Welt, der Teufel mais il est verbunden, connecté à l'esprit de er Dieu. ist mit dem Geist Gottes verbunden. Alléluia. Alléluia. J'ai besoin de 3 personnes. Ich brauche drei 3 Personen, personnes. drei Leute, 3 personnes. 3 personnes. drei Leute, Gabriel, Vite, Gabriel. 3 personnes. ja, Toi, tu te mets là. Toi, tu te mets là. Amen. Amen. Bon. C'est-à-dire quoi? Was bedeutet, Au début, le plan de Dieu, das Ursprungsplan Gottes il war, fallait que maman soit connectée à sie Gabriel. sollte beide verbunden sein. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Mais qu'est-ce qui se passe? Was passiert? Avec le péché, Mit der Sünde, cette connexion a été coupée. diese Verbindung ist Maintenant, l'homme a été connecté à l'ennemi. und der Mensch wurde mit dem Feind verbunden. Maintenant, le monde est dirigé par le malin Die Welt ist durch den Böse au travers d'elle. geleitet. Durch Maintenant, quand le verset 18, der Vers 18, c'est-à-dire celui qui est né de Dieu, c'est-à-dire wer von celui Gott qui est geboren né de ist, nouveau, wer neu geboren ist,
Quand tu es né de nouveau, Wenn du neu geboren bist, le contact avec l'ennemi est coupé. die Verbindung mit dem Feind Il n'y a gebrochen plus ist. de relation entre toi et le malin. Es gibt keine Verbindung mehr, keine Relation mehr zwischen du und der Il a Böse. repris cette relation. Die hat diese Verbindung wiederhergestellt. Amen. Amen. Vous pouvez reprendre vos places. Okay. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr mich? Maintenant, Nun, celui qui est né de nouveau, wer neu geboren il ist, n'est plus connecté au diable. ist nicht mehr mit dem Teufel verbunden. Maintenant, il est connecté à Dieu. Ist mit Gott verbunden. Le malin ne peut pas le Der retenir. Böse kann ihn nicht mehr Et antasten. le verset 19, Und der Vers 19, il nous dit ceci. was sagt er? Nous savons aussi que nous sommes de Dieu Wir wissen, dass wir von Gott et aus que le sind monde entier est sous la puissance du und dass die malin. ganze Welt sich im Böse befindet. Cela veut dire quoi? Was bedeutet das? Nos esprits Unsere Geister. devaient être liés à Dieu. Unsere Geister sollten mit Gott verbunden sein. Et malheureusement, Aber leider dans ce monde, in dieser Welt, les gens sont liés à la puissance du malin. Menschen sind unter die Ja, Macht der Puissance Böse du Diable. verbunden. Et le verset 20 nous dit Und der ceci. Vers 20 sagt uns, Heureusement, zum Glück, nous sommes sauvés wir sind errettet par Jésus-Christ. durch Jesus Christus. C'est ce que nous avons vu hier. Wir haben das gestern gesehen. Le pouvoir de la Pâque, Die Kraft, die Macht der Passa, c'est une puissance die Macht der Osterneufast, qui nous fait sortir du monde du diable, uns aus der Welt der veut nous Finsternis, amener vers Dieu. aus der Welt der Finsternis und zu La Gott führt. puissance de la Pâque Die Kraft, was hinten besten Wasser liegt, nous déconnecte de l'ennemi trennt uns von der Feind et nous connecte encore und à Dieu. verbindet uns wieder mit Gott. Par la puissance de la Pâque, Durch die Kraft und die Macht der Passa, tout ce qui était connecté dans le alle, monde die des mit ténèbres der Geist der Finsternis verbunden waren, est maintenant connecté à sind Dieu. jetzt mit Gott verbunden. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Maintenant, Jetzt, aujourd'hui, heute, quand nous parlons de Pentecôte, wenn wir über Pfingsten reden, Pentecôte concerne l'Église. Pfingsten betrifft die Gemeinde. Que veut dire l'Église? Was bedeutet die Gemeinde? L'Église veut dire Ecclesia. Die Gemeinde heißt Ecclesia. Ecclesia means Ecclesia bedeutet sortir de, abgesondert von, rausgehen von, rausgerufen werden, sortir de. rausgerufen. Ich war im diesem Zimmer, Ich war in diesem Zimmer, aber ich gehe nach Haus. ich gehe raus aus diesem Zimmer. Tu étais dans le monde, Du warst in die Welt, dans le monde des ténèbres, in die Welt der Finsternis, dirigé par Satan, geleitet von der Teufel, dirigé par le démon, geleitet von Dämonen, dirigé par l'esprit du malin. geleitet von der Geist La der puissance des ténèbres. von der Finsternis. Maintenant, je sors. Und du kommst jetzt raus. Quand tu es à l'extérieur, Als du raus bist, tu ne dépends plus de l'esprit du monde. du bist nicht mehr abhängig von der Geist der Welt. Tu ne dépends plus de l'esprit du diable. Du bist nicht abhängig von der Geist der Böse. Maintenant, tu es sorti à Du l'extérieur. bist dann rausgegangen. Verstehst du? Maintenant, ceux qui sont sortis, Alle, die rausgegangen sind, ce sont ceux qui ont accepté Jésus. sind die Jesus Christus empfangen haben. Ceux qui ont accepté Jésus, Die Jesus empfangen haben, c'est l'Église. ist die Gemeinde. Ce n'est pas des Juifs, Es sind nicht die Juden, ce ne sont pas des païens, es sind nicht die ce Heiden, ne sont pas des Romains, es sind nicht die Römer, des Italiens. die Italiener. On les appelle Église. Man nennt die Ecclesia, L'Église. Gemeinde. Eine Gemeinde, Eine Gemeinde. c'est l'ensemble Die Gemeinde ist de toutes les personnes ist alle Leute, qui sont déconnectées du monde du die diable, getrennt wurden von der Welt der qui ont Teufel. accepté Jésus Die comme haben Jesus Christus als leur Erlöser, Seigneur et leur Sauveur. Errettung und Herr empfangen. Halleluja. Maintenant, Nun, les jours de la Pentecôte, am Pfingsttag, les jours de la am Pentecôte, Pfingsten, c'est les jours. war der Tag. Stand up here. Maman. Gabriela, papa, comes. Maintenant, Nun, tout ce monde-là, diese ganzen Volk, ça c'est l'église. das ist die Gemeinde. Ils sont sortis du monde. Sie sind aus der Welt rausgegangen. Ils sont déconnectés du Sie diable. sind abgetrennt von den Teufel. L'esprit du diable, Der Geist der Teufel, l'esprit du monde der Geist der Welt a été coupé. wurde beschnitten. Wurde Jésus a vaincu Jesus hat besiegt. par le pouvoir de la Pâque. Durch die Kraft der Passa, Ils sont die sortis. sind rausgegangen. Verstehst du? Verstehst du? Maintenant, l'église, Die Gemeinde jetzt,
Quand ils sont sortis, als die rausgegangen sind, Jésus-Christ a dit, Jesus hat gesagt, tout est accompli. alles ist vollbracht. Maintenant, il est mort, Ist gestorben, il est ist ressuscité. aufgestanden. Quand il est Als ressuscité, aufgestanden ist, ils sont sortis. die sind rausgegangen. Ils n'ont plus de contact avec le diable. Die haben keinen Kontakt Le mit Esprit dem du Teufel, malin. der Welt, der Böse. Maintenant, Jésus est parti au ciel. Jesus ist in den Himmel gegangen. Quand il est parti au Als er ciel, in den Himmel gegangen ist, il est parti maintenant préparer le serveur de Dieu ist gegangen, der pour, Computer Gottes vorzubereiten, connecter maintenant cela diese jetzt zu verbinden à l'Esprit de Dieu. mit der Geist Gottes. Et quand on parle de la Pentecôte, Und wenn man über Pfingsten le redet, jour de la Pentecôte, am Tag der c'est Pfingsten, le jour es war der où Tag, l'Église wo die Gemeinde a été connectée mit der Geist Gottes à l'Esprit de verbunden Dieu. wurde. Amen. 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 Pfingsten war der Tag, wo das Volk Gottes mit der Das Geist können wir Gottes komplett. verbunden wurde. Amen. On lit le dernier Wir verset lesen das letzte Vers dans le livre de Galates, in Galater, chapitre 3, Kapitel 3, 13 à 14. 13 bis 14. Et c'est là qu'on va finir. Und so werden wir. Amen. Amen. La Bible nous dit ceci. Die Bibel sagt, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham ait pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ, et que nous recevions par la foi l'Esprit qui avait été pour nous. Christus hat uns losgekauft von der Fluch des Gesetzes, indem ein Fluch wurde unser Willen. Denn es steht geschrieben, verflucht ist jeder, der am Holz hängt. Damit der Segen Abraham zu den Heiligen kommt, in Christus Jesus, damit wir durch den Glauben den Geist empfingen, der verheißen worden war. Amen. Amen. Cela veut dire quoi? Was bedeutet das? Cela veut dire, Das bedeutet, avec la désobéissance et le péché de l'homme, durch Ungehorsam die Sünde der Menschen, le Saint-Esprit n'était plus disponible sur la terre. die Heilige war nicht mehr auf der Erde verfügbar. Le Saint-Esprit n'était plus Der disponible. Heilige war nicht mehr verfügbar. Mais par la mort de Jésus Aber durch den Tod Jesus et par la und résurrection seine de Jésus, Auferstehung, le travail que Jésus a accompli à la croix, die Aufgabe, was Jesus am C'est Kreuz ce que nous avons vollbracht vu hat, hier. ist, was wir gesehen haben. le pouvoir de la Pâque, Durch die Kraft der Passa. il a vaincu. Hat besiegt. Il a dit tout est Hat accompli. überwunden. Er hat gesagt, alles ist vollbracht. Maintenant, Und jetzt, le Saint-Esprit der Heilige Geist peut être connecté. kann jetzt verbunden werden. Amen. C'est comme quelqu'un Es ist wie jemand, qui devait programmer, der ein Computerprogramm paramétrer parametrieren. tous les données. Alle Daten sollte ein Computer eingeben. J'ai tout paramétré Ich habe maintenant. alle parametriert. Une Vodacom serveur. Vodafone. Maintenant, je vais quitter Und ich gehe jetzt. une O2. Ich trete jetzt von O2. Maintenant, je vais me connecter sur Vodacom. Ich werde mich mit Vodafone verbinden. Quand il a tout paramétré, Als Jesus alles parametriert il hat, a tout paramétré à la croix. hat alles am Kreuz gedrückt. Quand il a fini le paramétrage, Als alles programmiert hat, il est ressuscité. ist auferstanden. Marie veut le toucher. Maria wollte ihn berühren À la croix, quand Jésus était ressuscité. nach seiner Auferstehung. Verstehst du? Verstehst du? Jésus a dit, Jesus sagte, non, ne me touche pas. nein, encore. fass mich noch nicht an. Warte, Warte. ich muss erst einmal Ich muss erst mal gehen zu meinem zu Vater meinem Vater und deinem Vater und deinem Vater. connectieren. Verbinden. Danach ist zurück. komme ich zurück. Ne me touche pas. Fass mich noch nicht an. Parce que j'ai les paramètres. Ich habe die Parameter. Je dois les finir. Ich muss alles Pour que fertig l'Esprit machen, vienne. damit der Heilige Geist Après, kommt. quand je vais aller connecter, Und wenn ich dich oben vais verbinden venir. werde, werde ich kommen. c'est pourquoi il n'a pas voulu que Marie le touche. Deswegen wollte er nicht Quand il était ressuscité, als er il avait tous les données. Er hat alle Il devait d'abord partir, Er sollte erstmal arriver auprès de Dieu. zu dem Et Vater. quand il est arrivé, Als er zum Vater il a kam, donné les paramètres à Dieu. er hat die Parameter Dieu a gegeben. regardé les paramètres. Gott hat die Daten Tout gesehen. était OK. Alles war Il a okay. dit, now, yet, alles ist gut. Und Gott sagt, Sie alles kann ist nicht gut. zurück. Ja, die Maintenant, Jésus est revenu. Und Jesus kam Il a vu zurück. Marie. Er hat Maria Il a vu gesagt, Thomas. er hat Thomas Thomas, gesagt, touche-moi. jetzt fass mich an. Maintenant, tu peux me Jetzt toucher. kannst du mich Ah, anfassen. est-ce que tu as quelque chose à manger? Hast du etwas zu essen? Donne-moi du Gib mir was poisson. zu essen. Mais avant, Ne me touche pas. Fass mich nicht Parce an. que je dois aller Ich muss d'abord erstmal zum Vater auprès gehen. du Père. Ich muss erstmal zum Qui est Vater aussi gehen. ton Père. Der dein Vater J'ai auch ist. vaincu. Ich habe Je dois montrer à Dieu
Dieu Du musst Gott die les Daten paramètres zeigen, die Daten pour que zeigen, maintenant, damit nun toi qui ne pouvais plus être connecté à l'Esprit de du Dieu, nicht mehr verbunden werden könnte. tu dois maintenant être connecté. Jetzt bist du verbunden Et mit les jours de dem Geist Pentecôte, Gottes. Und am Pfingsten, c'est le jour où on a lancé la connexion. es ist der Tag, wo man die Verbindung geschmissen hat. Amen. Dieu vous plaît. Amen, Amen. Ja, wir sind durch. Halleluja, Halleluja. Können wir aufstehen, der Gegner? Können wir aufstehen? Amen. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Er lebt, Jesus. Il est vivant. Er ist auferstanden. Nous allons prier. Wir werden beten. Qui veut recevoir la grâce du Saint-Esprit? Wer möchte die Gnade der Heiligen Geist empfangen? Qui sent que dans sa vie, il n'a pas encore été connecté? Wer denkt, er wurde noch nicht verbunden mit dem Heiligen Geist? Qui veut renouer cette connexion Wer avec son möchte Dieu? diese Verbindung wieder erneuern? Si tu sens vraiment que tu as besoin de la connexion, Wenn du denkst, Tu vas avancer. du brauchst diese Verbindung, komm hier vorne. mettez-vous ici. Hier stehen. Jésus-Christ a vaincu à la croix. Jesus hat am Kreuz besiegt. L'Esprit est disponible pour Der vous. Geist ist für euch heute. Dieu veut ta connexion. Gott möchte deine Tu Verbindung. dois te connecter. Du musst verbunden werden. Tu étais dans le monde. Du warst in die Maintenant, Welt. tu as accepté Jésus. Und heute hast du Tu Jesus étais dans les empfangen. coutumes. Du warst in Tu Sitten. étais dans les Du traditions. warst in Tu as Traditionen. perdu ta domination. Du hast deine Herrschaft Tu as verloren. perdu ton autorité. Du hast deine Herrschaft Mais verloren. maintenant, Du hast deine Macht verloren. maintenant, Und nun, Jésus-Christ, Jesus Christus, aujourd'hui, heute c'est le jour ist der Tag, où nous nous souvenons wo wir uns de la erinnern connexion. an der Verbindung. La connexion qui avait été brisée. Maintenant, Das Jésus a branché. Jesus hat La nouvelle connexion, die neue c'est la Verbindung. connexion du Die Saint-Esprit. neue Verbindung, die Verbindung der Maintenant, on Heiligen est Geist. connecté à l'Esprit Wir de sind Dieu. heute mit der Heiligen Mon Geist esprit verbunden. sera dirigé par l'Esprit Mein de Geist Dieu. wird durch den Geist La Gottes domination que geleitet. j'avais, Diese je Herrschaft, vais récupérer ma domination. ich werde meine Je Herrschaft ne vais pas wiederholen. travailler. Meine Hand wird Je arbeiten. dois opérer des Ich miracles werde Wunder tun. parce que je suis en connexion Weil avec ich Dieu. in Verbindung mit Gott L'Esprit bin. de Dieu est connecté à Der moi. Geist Gottes ist mit mir C'est le travail verbunden. que Dieu te donne. Es ist die Aufgabe, Toi was Gott qui es dir l'Église, gibt. Du bist die sois Gemeinde connecté Gottes. à l'Esprit Sei de verbunden mit dem Dieu. Geist Sois Gottes. connecté à la Sei puissance verbunden de mit Dieu. der Kraft La Gottes. puissance du Die Saint-Esprit. Kraft der Heilige Que Geist. tu le mérites. Es ist Jésus-Christ a rendu disponible Jesus hat uns la puissance du Saint-Esprit pour toi. À la croix du Calvaire. Pour toi, ma soeur, mon frère. Il a dit tout est accompli. Les paramètres ont été modifiés à cause de toi. Les paramètres de coutume, les paramètres de tradition, de la sorcellerie, de la maladie, de la domination diabolique, satanique, des esprits malins. Jésus a tout effacé. Jésus a tout coupé. Il a tout déconnecté. Pour que tu sois connecté et que tu retournes à la vision de Dieu pour toi. Damit du zurück in der Vision Gottes für À dein la Leben. vision de Dieu pour In der toi. Vision Gottes für dein Leben. Amen. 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 Amen.